Timor-Leste nu'udar nasaun independente lokaliza iha área Sudeste Aziátiku ne'ebé proklama ninia independénsia iha loron 28 fulan Novembru tinan 1975, no restaura ninia independénsia iha loron 20 fulan Maiu tinan 2002. Nu'udar nasaun ne'ebé maka foin ukun an, Timor-Leste mós la sees husi problema oioin ba iha dezenvolvimentu. No dezenvolvimentu ne'ebé maka di'ak maka dezenvolvimentu ne'ebé hahú husi baze. Tanba ne'e, Governu Timor-Leste kria programa oioin ne'ebé foka liu ba iha dezenvolvimentu iha baze. No programa ida maka ho naran Programa Nasionál Dezenvolvimentu Suku, PNDS, no programa seluk-seluk tan. To'o iha ne'ebé ona maka dezenvolvimentu iha baze la'o. Tanba ne'e, hamutuk de'it ho ami ekipa STL sei lori ita-boot sira ba haree programa Ha'u-nia Suku ne'ebé oferese husi Suara Timor Lorosa'e, STL. Loron di'ak maluk sira, hamutuk fali ho ha'u, Leo Gonçalves, iha programa Ha'u-nia Suku. Ba edisaun ohin loron nian, ami sei lori ita-boot sira ba haree dezenvolvimentu, difikuldade no problema ne'ebé maka autoridade suku Bairru Pite no komunidade hasoru. Suku Bairru Pite lokaliza iha postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili, ho totál populasaun 25.923, fahe ba mane 13.268, no feto 12.655, tuir sensus populasaun tinan 2025 ne'ebé hala'o husi autoridade suku Bairru Pite. Suku Bairru Pite iha aldeia 26 mak hanesan: Aldeia 5 de Outubro, Aldeia Avansa, Aldeia Andefil, Aldeia Bitaba, Aldeia Bukafini, Aldeia Fatumeta, Aldeia Fuslam, Aldeia Frekat, Aldeia Halemutin, Aldeia Haburas, Aldeia Laloron, Aldeia Likarapoma, Aldeia Moris Badame, Aldeia Niken, Aldeia Rainain, Aldeia Ribeira Maloa, Aldeia Rio de Janeiro, Aldeia Ruin Naklekar, Aldeia São José Nazaré, Aldeia Tane Timor, Aldeia TAT, Aldeia Teki Teki, Aldeia Terus Nanis, Aldeia Timor Kmanek, Aldeia Ue Dalak, no Aldeia Samatana, ho totál família ka uma-kain iha suku Bairru Pite hamutuk 5.965. Tuir mapamentu, lokalizasaun suku Bairru Pite iha parte sul, suku Bairru Pite baliza ho suku Kampung Alor ho suku Fatuhada, iha parte leste, suku Bairru Pite baliza ho suku Motael ho suku Vila Verde, iha parte oeste, suku Bairru Pite baliza ho suku Comoro ho suku Mangleu, no iha parte norte, suku Bairru Pite baliza ho suku Dare. Iha suku ida sempre iha misaun ho vizaun hodi lori dezenvolvimentu ba suku refere tuir dalan ne'ebé maka iha ona. Oinsá ho misaun ho vizaun husi suku Bairru Pite? Tuirmai ita bá rona hamutuk misaun ho vizaun husi xefe suku Bairru Pite, Joaninha Alves Soares. Vizaun ba suku Bairru Pite ida-ne'e maka ami atu hanoin katak halo dezenvolvimentu ne'ebé di'ak liu, no ami hakbesik an liu ba komunidade, para nune'e bele hatene kle'an liu servisu suku nian. Ami-nia misaun, nafatin ami hakarak hakbiit tebes juventude sira-nia abilidade ne'ebé mak iha, hodi bele kontribui ba suku ida-ne'e liu ba rai ida-ne'e. Hanesan autoridade lokál, xefe suku, xefe aldeia no konsellu do suku sempre iha programa ba iha dezenvolvimentu suku. No planu ne'ebé maka suku Bairru Pite iha ba kurtu prazu maka edukasaun naun formál hodi fó formasaun ba juventude sira. Ami iha planu ba kurtu prazu nian, ne'ebé maka ami tau ona nesesáriu loos ba iha edukasaun naun formál. Ne'ebé agora daudaun iha suku iha ona kursu gratuita fulan 3 ba juventude sira. Ami, mezmu ida-ne'e, ami mós kapasita ona juventude feto no mane sira, atu bá tuir ona formasaun iha Dili laran, ao mesmo tempo husi outside de Dili. Ne'e ami foka liu ba planu ba formasaun ne'e, ami, aleinde ne'e, ami mós iha planu ba iha harii pás nian. Hanesan ami halo kompetisaun ba jogu nivel suku no nivel aldeia nian. No planu PNDS ba dezenvolvimentu ne'ebé maka autoridade suku Bairru Pité halo ona mak hanesan, dalan betaun no drenajen. No planu husi programa PNDS ba tinan oin 2026 maka sei halo dalan betaun husi aldeia Ruin Naklekar, aldeia Haburas, no hadi'a fatin te'in ba eskola iha aldeia Samatana. Entaun, ami hakat ba ona etapa finalizasaun. Infraestrutura nian fíziku ne'e iha aldeia Halimutin ami konsege finaliza ona iha tinan kotuk ba dalan betaun. Liga aldeia rua, Rainain Halimutin, i drenajen aldeia Fuslam, finaliza tiha ida, agora kontinuasaun, iha prosesu finaliza hotu. Depois dalan betaun iha aldeia Fatmeta, ne'e mós ami finaliza tiha kotuk. Agora ami tama hela iha fíziku ne'ebé mós seidauk finaliza, hanesan estrada Ilok Laran. Iha parte ida aldeia Rio de Janeiro remata ona, hela aldeia Moris Badami ho Avansa ho Ribeira Malua, inklui mós aldeia Nike. Ne'e seidauk hotu. Ne'e ba iha dalan aspal nian. No ne'ebé mak finaliza ona husi Ministériu Obras Públikas, mak ita-boot sira haree husi aldeia Andeville ho Likarapoma, husi Ministériu Defeza nian ba loos ne'e, no ADN nian kotuk ne'e mai. Ne'e aspal hale'u hotu. Ne'e konstrusaun fízika ida reál ne'ebé mak iha tinan 2024 até 2025 iha hotu. Tuir xefe suku Bairru Pité, Joaninha Alves Soares, dezenvolvimentu iha área infraestrutura iha suku no aldeia hatudu katak, iha suku rasik iha ona reabilitasaun ba iha edifísiu no ekipamentus hodi halo servisu. Maibé, iha aldeia sira ne'ebé pertense suku Bairru Pité, la iha reabilitasaun no konstrusaun ba iha sede aldeia, tanba la iha ona finanseiru husi ministériu relevante. Bem, tempu uluk, iha ke 5 anos ba kotuk, iha duni governu Taur do Nascimento, liuhusi Ministériu Estatál atu halo reabilitasaun ba sede aldeia. Mas no fim, depois de Ministériu Estatál halo avaliasaun, katak kuaze sede aldeia barak mak la utiliza. Entaun, ho nune'e nia kontinuasaun mai iha tinan ida-ne'e la iha reabilitasaun ba sede aldeia, la iha orsamentu, la iha tiha ona taka tiha ida-ne'e. Entaun, ami labele kontinua ho reabilitasaun sede aldeia, tanba la iha ona finanseira husi ministériu refere. Tinan kotuk iha, mas tinan ida-ne'e agora la iha. Tanba ne'e mak ami labele kontinua. Karik ba nai aldeia sira ne'ebé mak iha inisiativa hakarak hadi'a sira-nia sede aldeia, dalan nakloke sira bele halo pedidu. Iha parte seluk, tuir xefe aldeia Moris Badame, Fabianto de Lai I Kalsona hateten, iha aldeia Moris Badame la iha sede aldeia, maibé iha de'it sentru juventude ne'ebé maka halo reabilitasaun husi juventude sira, lori orsamentu husi manán prémiu no kontribuisaun husi joven sira. La'ós sede aldeia, maibé ita iha fatin ida, fatin ne'e ba sentru juventude nian, desde uluk kedas ita iha hela. Ao mesmo iha tinan rua ba kotuk, ita konsege manán prémiu ba projetu ne'e, ita hetan 7000 dólar. Ao mesmo ida-ne'e, joven sira mós apoiu ita iha 1000 dólar, hodi reabilita fila fali fatin ne'e, sentru ne'e. Maibé agora fatin ne'e estabelese ona ho kuartu rua. Iha área edukasaun, xefe suku hateten katak, iha área suku Bairru Pité iha mós eskola ne'ebé lokaliza iha área refere, maka eskola primária no pré-sekundáriu. Área Bairru Pité iha eskola pré-sekundária ida, primária governu nian, primária estadu nian ne'e mak Fatumeta ida, aldeia Samatana ida, aldeia Teatene rasik tolu, aldeia Rio de Janeiro haat, no swasta rua. Ne'e maka São Mateus iha Timor Kmanek, inklui Henrique Sleven iha Rio de Janeiro. Konta hamutuk ami iha eskola primária ne'e neen no pré-sekundária ne'e ida. Hamutuk hitu. Iha parte seguransa, tuir Xefe Suku Bairru Pité hateten, nafatin tau prioridade ba kestaun seguransa, hodi nafatin servisu hamutuk ho OPS, Komandu Polísia Eskuadra Dom Aleixo, no liuhusi papél reprezentante juventude feto no mane, hodi halo sensibilizasaun ba komunidade sira, hodi kria ambiente hakmatek no pás iha aldeia laran. Área seguransa nian, komesa agora daudaun, iha tinan kotuk seguransa, área, kestaun seguransa ne'e komesa kalma, maibé ikus-ikus ne'e mosu nafatin konfrontu entre joven ho joven iha aldeia laran. Ami nafatin tau prioridades ba kestaun seguransa nian, nafatin koopera servisu hamutuk ho OPS, ho Komandu Eskuadra Dom Aleixo, para atu haree asuntu ida-ne'e. Mezmu ida-ne'e, ami mós buka hela dalan, liuhusi papél juventude feto, reprezentante juventude feto no mane, atu koko atu halo sensibilizasaun ho komunidade sira, atu ko'alia kona-ba oinsá bele kria ambiente hakmatek no pás iha aldeia nia laran. Ida-ne'e maka ami esforsu hela para atu bele hamate, la'ós hamate totál, maibé pelumenus ami bele minimiza situasaun balu ne'ebé bele halo komunidade sira sente hakmatek iha kalan. Tanba agora daudaun Bairru Pité komesa mosu ona tuda malu ki'ikoan, ki'ikoan sira-ne'e. Mas la'ós ema boot, labarik sira kuaze minoridade sira. Nia hatutan tan katak, pesoál OPS ne'ebé koloka iha área suku Bairru Pité iha na'in ida de'it. Ho nune'e difikulta tebes autoridade suku wainhira mosu problema iha área Bairru Pité. Maske autoridade seguransa Eskuadra Dom Aleixo monta tan postu polísia iha Surikmas, maibé labele rezolve problema seguransa iha suku Bairru Pité, tanba haree ba totál komunidade suku Bairru Pité ne'ebé maka barak tebes. No atu hamenus konflitus entre joven sira iha suku laran no entre suku sira seluk, maka autoridade suku Bairru Pité sempre kria jogu amizade. Xefe suku akresenta tan katak, meius ne'ebé autoridade suku Bairru Pité sira uza hodi rezolve krime ne'ebé akontese iha área Bairru Pité maka, wainhira akontese problema sivíl, sei halo xamada, no karik mosu problema krime, maka sei rekomenda ba iha autoridade seguransa. Ami klasifika ba krime. Se krime ne'e sivíl, ami liuhusi prosesu ida halo xamada, no ami tula sansaun ba regras ou lei ne'ebé maka ami tau ona iha suku. Entaun liuhusi prosesu de mediasaun i bele mós liuhusi prosesu nahe-bitin. I karik krime, entaun ami la iha kompeténsia atu bele rezolve prosesu krime, no ami refere ba parte kompetente. Tanba ne'e mak iha Bairru Pité ami tenke halo klasifikasaun ba parte sivíl no parte krime nian. Iha sorin seluk, tuir xefe aldeia Moris Badame, Fabianto Delai I Kalsona hateten, kona-ba seguransa iha aldeia Moris Badame la'o di'ak tebes, tanba sempre halo koordenasaun ho OPS suku Bairru Pité. Seguransa iha parte ne'e di'ak, tanba ita iha koordenasaun di'ak tebes ho OPS suku Bairru Pité. Iha ne'e joven sira maioria komprende ona situasaun hotu-hotu, hotu-hotu hanoin ba moris. Tanba ne'e mak la iha ladún iha konflitu iha área. Difikuldade no problema ne'ebé autoridade lokál sira hasoru iha suku Bairru Pité ladún boot, tanba orsamentu hotu-hotu ba iha suku jere husi governu sentrál. No difikuldade ne'ebé maka komunidade suku Bairru Pité hasoru maka susar asesu ba bee moos, liuliu ba iha komunidade ne'ebé hela iha ailok laran. Difikuldade ne'ebé maka ami enfrenta ba suku Bairru Pité, ita ko'alia orsamentu hotu-hotu jere husi munisipál Dili. Entaun ami labele halo buat ida. Ami só hein ezekuta de'it. Ezekuta de'it. Ba tékniku nian, ba infraestrutura nian, ne'e ami só implementasaun de'it. Ami-nia knaar liga ho lei suku nian, mobiliza, koopera, organiza, no oferese dadus. Ida-ne'e mak ba ami-nia servisu ne'ebé ami atu ko'alia katak difikuldade ne'ebé mak ami enfrenta, ladún boot, ladún boot. Tanba buat hotu jere husi sentrál, governu sentrál maka jere nia orsamentu, suku hanesan fatin ida ne'ebé ke ba implementasaun de'it. Iha sorin seluk, xefe aldeia Moris Badame, Fabianto Delai I Kalsona hateten, difikuldade ne'ebé nia komunidade sira hasoru kona-ba estrada no susar tebes atu asesu ba bee moos. Difikuldades na estrada, mas ao mesmo agora iha ona reabilita, iha reabilita nia laran ona. I liuliu iha ha'u sente ida-ne'e maka. Oinsá iha área bee moos ne'e? Difikuldade área bee moos, mós nia sei falla hela, tanba parte Moris Badame, Iha parte ba rai-hun leten nian ne'e, ne'e susar loos bee, tanba seidauk kanaliza. Maibé iha fulan ida ba kotuk, iha koordena ho BTL para atu halo kanaliza foun sá ba parte leten nian. Nia hatutan tan katak, ho konstrusaun estrada iha área aldeia Moris ba Dame fó impaktu maka'as ba komunidade, tanba susar tebes asesu ba bee moos no halo rai-rahun. Iha fatin ketak, komunidade aldeia Moris ba Dame António Ximenes hateten, difikuldade ne'ebé maka komunidade sira hasoru maka bee moos. No nia rekomenda ba iha Obras Públiku, wainhira iha projetu ba iha espansaun estrada Sorik Maas, tenke kria ekipa konjunta liña ministeriál atu servisu hamutuk. Nune'e labele fó impaktu ba komunidade sira-nia nesesidade, liuliu kona-ba bee moos no eletrisidade. Projetu ne'ebé mak la'o ne'e, vizion. Projetu enklave. Vizaun ne'ebé maka Primeiru-Ministru Xanana Gusmão halo ne'e, vizaun di'ak. Maibé ministru sira ne'ebé maka iha ninia be soru-soru ne'e, la iha vizaun. No la iha asaun. La iha asaun. Somente só para manam de manam osan de'it. Ha'u hakarak hatete, ha'u la só hatete aat, mas ha'u kritika para ver se sira bele book an no moe. Ministru das Obras Públicas no loos ne'e, antes atu halo projetu hanesan ne'e, se kompañeiru mak tama pedidu ba atu halo projetu estrada hanesan ne'e, no loos ne'e em koordenasaun ho bee, eletrisidade. Haree, eletrisidade ruin de'it ne'ebá ne'e. To'o agora ne'e, ida-ne'e ke'e to'o tiha ne'e la ke'e tanba saida. Ha'u uluk hatete ona. Ne'e la'ós eletrisidade nia riin. Ne'e telefone ninia riin. Nusá mak eletrisidade mai liga fali ne'e. Eletrisidade mai nusá hatete. Eletrisidade mai nusá hatete. Mas tanba saida mak la halo? Mak la iha koordenasaun. Wainhira jornalista STL husu kona-ba jestaun de lixu, xefe suku Bairru Pité hateten katak, iha suku Bairru Pité iha kalendáriu fiksu ba iha jestaun de lixu. No kada aldeia ida iha kalendáriu fiksu ba iha limpeza jerál kada loron sábadu no domingu no obrigatóriu. No iha suku Bairru Pité fatin lixu ne'ebé maka distribui husi autoridade munisípiu Dili hamutuk 718 fatin lixu. No iha sansaun ba komunidade ne'ebé la kumpre kona-ba oráriu soe fo'er. Ne'e mós problema boot ida ba, la'ós ba Bairru Pité, maibé territóriu Dili tomak. Ami iha suku Bairru Pité, ami tau planu kalendáriu fiksu. Ami iha tinan ida, ami tau planu kalendáriu fiksu, ba iha 6 meses, 6 meses. Husi janeiru to'o juñu, husi juñu to'o fali iha dezembru. Ne'ebé kada xefe aldeia sira iha planu kalendáriu fiksu ba limpeza jerál. Governu tau iha sesta-feira, maibé ami tau iha sábadu, domingu. Obrigatóriu. Se sé de'it mak hela iha aldeia, nia atu ema boot fali, nia atu ema ki'ik fali, nia tenke sente nia an katak nia sidadaun, no nia komunidade aldeia i tenke partisipa iha limpeza jerál. Ne'ebé ami tau hotu ona, no hein de'it orientasaun ba xefe aldeia sira. Agora, kona-ba lixu sira ne'ebé mak iha Bairru Pité, ami husu ona pedidu proposta ba ona munisípiu Dili, no munisípiu Dili aprova ona proposta no fó ona Bairru Pité sampah naton, ita-boot sira haree sampah biru ne'ebé mak agora espalla ona iha Bairru Pité laran ne'e, ho nia totál 718 pieces. 18 buah. Ne'e ami estaka ona ba 26 aldeia ona. Iha sorin seluk, xefe aldeia Moris ba Dame Fabianto Delai I Kalson hateten, iha aldeia laran hetan fatin lixu ne'ebé distribui husi suku Bairru Pité, hodi tau ba iha fatin ida-idak iha aldeia laran, hodi bele hafasil komunidade sira hodi soe fo'er. Sin, ami horibainhira kuandu hetan ona lixeira ida be masa ne'e, ida azúl ne'e, iha munisípiu Dili nian, ami kuaze fahe hotu ba kioske sira, no mós iha boot ne'e, 10 ami halo lixeira móvel ne'e. Ne'ebé kada fim de semana ami sempre uza nia móvel, hodi hamoos. Maioria komunidade barak komprende ona kona-ba lixu, sira mós hatene tau iha ninia fatin. Mas lixeira boot ida própriu para ba ema hotu para atu soe ne'e mak la iha, tanba fatin la iha, espasu ne'e la iha. Maluk haree-na'in sira hotu. Ne'e mak programa Ha'u-nia Suku ne'ebé ekipa Suara Timor Lorosa'e oferese ba ita-boot sira hotu. Ha'u, Leo Gonçalves, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Ha'u-nia Suku ba edisaun ohin loron nian, hasees an ona husi ita-boot sira, no ita sei hasoru malu fali iha programa Ha'u-nia Suku tuirmai ho suku sira seluk. Adeus.